Hello, here are Pingu. Go get it. Það er bara að horra á þau bara. Já, ég held að það sé aftfangin af mér, sko. Það sagði bara ekki, I will sub you. Og svo horfði hann bara inn í sálina mína. Það er nýr. One of the behind. Last guy's sick. No, whoa, what the fuck? Oh, hello, Pingu. The fuck? I threw the flashback. Oh, my God. It's not your thing. It's coming. Allah, what's up? It's cool. Oh my God. Oh my God! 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 What the fuck?